makan, kita berdoa dulu ya. Jangan lupa kalau lihat video aku harus disediain makanan ya teman-teman. Takutnya ngiler. Soalnya banyak sekali orang yang bilang kalau lihat aku makan bawaannya ngiler katanya. Apalagi kalau yang ngidam, bahaya. Pedas. Ceker itu enak ya teman-teman. Cuman kalau makan ribetnya minta ampun.
pedas. Alhamdulillah. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya video kali ini. Mudah-mudahan video saya bermanfaat. Bermanfaat bagi orang yang gak nafsu makan. Ini obatnya. Yaudah ya, sekian dulu video dari saya. Dan jangan lupa ya teman-teman, di like, di komen, and subscribe. Dan jangan tekan tanda loncengnya biar kalian tahu kalau aku upload video baru. Oke teman-teman, sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.